Ae ou te le i osofia le magigua nai le faugagana, ou te muai ta le pola i vao ma tala le gagana, leaga e faigata lau faafogafoga tapuai Tacoma. O lea e mamalu le Atua i le Maota, faapea le susu le Susuga i le Toeaina ia Ulumoo Ale, tama o le galuega ma le tina o le galuega ia Aana. Le mamalu loaloa o le tatou Ekalesia, susu foi i le susuga i le faifeau ia Mika ma le faletua, o uso aoao ma faletua, le Taitaifono le Afioga ia Fepuleai ma le Laulau-a-Fono i le aao tusitusi ma le teutupe, tiakono, taitai tiakono le Afioga ia Manase ma le Laulau, taitai tiakono o le Pulega ia Sinatau ma le mamalu i afioga i tiakono o le tatou Ekalesia. Tainane ai foi tina ma tama ulusinasina ma le paia loaloa o le tatou Ekalesia. Ae fia faaleo se agaga faafetai le auau ona o lo outou taliaina o maua ma si ou toalua o Aida ma le aiga i lenei faaeaea maualuga. Talofa, ona o ai lenei tagata leaga ua outou manatu mai ai? E mua le agaga o le faafetai i le tama toeaina mo ona taimi sa faasoa ma a o i ai i taimi o suega ma nai ou uso. Faafetai i le Ekalesia mo faiva o le tapuai i le tuuina o le mulipapaga aemaise ai talosaga. E fia faafetai foi i si ou tina ia Maluapapa Lemalu, lou uso ma tuafafine pele aemaise ai o ou aiga mo talosaga. O la ma tatalo, ia aoga i maua si o tatou Ekalesia. Aua foi ne i mama lo matou aiga i lenei tagata faatauvaa, ae ia maua ai se faaneetaga ma se viiga o le Atua. Soifua. Ae o le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O le tatou Matua, ua maua lea i le fuaiupu muamua o le Tusi a Kenese, e faapea lona faitauina, ua fetalai mai le Alii ia Aperamo, ia tuua oe lou nuu ma tagata o lou nuu ma le aiga o lou tama, ae alu atu i se nuu ou te faasino atu ai ia te oe. Our text today is from the book that we read, Genesis 12, verse 1. I'm reading from the ESV Bible version. Now the Lord said to Abram, "Go from your country and from your relatives and from your father's house to the land which I will show you." O le manatu autu, faatuatua malaga i le mea e le iloa. Our theme today is faith journeys into the unknown. Aisea malaga ai? O ai foi e fia malaga i se mea e le iloa? O le olaga o lo tatou feagai ai e faatusa o se faigamalaga. E masani ona tatou faapea i le amataga o le tausaga e fuifui lotu, o le a tatou savalia le faigamalaga o lenei tausaga. Faamata e te usitai pe a fetalai mai le Atua, tuu lou aiga ma lou nuu ae alu i se mea ou te faasino mo oe. Ailoga e leai se isi o tatou e le usitai, ona o le Atua, le pogai o mea lelei uma. O le mea moni, e i ai le le mautinoa pe taunuu, aemaise ai le malaga i se mea e le iloa. Ae o le faatuatua e alu ai. O le a le uiga o le faatuatua? Eperu 11 a lona fuaiupu muamua. O le faalagolago lea i mea ua e faamoemoe i ai. O le mautinoa lea o mea e le vaaia. I lena le iloa, o i ai siosiomaga ma luitau fou o le a feagai ma oe. E faatuatua ma talitonu e taunuu le malaga ma le manuia, aua o le faamoemoe atoa lena. Se i o tatou tepa i tua i taimi o le tatou o ese mai Samoa, le tatou atunuu ma aiga. O le toatele, ua mafua ona malaga mai ona o le tausaili manuia, tauto le Malo e fia avea ma fitafita, faalauaiteleina o aoaoga, sailiga galuega, faapea ai ma le sueina o se faasiligamalosi. E tuua le aiga ma le atunuu ae malaga ese, ese mai le malaga a Aperamo. E le iloa pe tua i ni a, sa taumate i le ete, ae ua talitonu ma faatuatua lenei tamaloa na te maua manuia lea na faailo mai e le Atua. I le Kenese 1 ma le 2, o le tala i le foafoaga ma le tuuina atu o le tagata i le faatoaga i Etena. Kenese 3, o le pau o le uluai tagata, ma ua tuli ese ma le faatoaga. Kenese 4, o le leaga o tagata, fasioti Aperu e Kaino lona uso. Ua leaga le loto ona ua le silasila le Atua i lana taulaga, ae na alofa ai lava le Atua. Kenese 5:30, o le gafa o Atamu ma le leaga o tagata o le lalolagi, ua matua faateteleina. Sa filifili ai e le Atua Noa ma ona atalii e toatolu, o e sa matatao ia te ia. Ua faasaoina mai le lolo sa faaumatia ai le lalolagi agasala. Mulimuli ane, sa pau foi Noa ma agasala ma lona aiga. Kenese 11, o le faaeseeseina o gagana e le Atua, ia le mautu ai le fausia o le olo maualuga i Papeli, ona o le faasausili ma le fia atua o tagata. Fai mai, pe a ma le 2000 tausaga o le va o le Kenese 1 ma le Kenese 11. 2000 tausaga, taliga tuli, teeva, fai amio ma leaga tagata, ae onosai lava ma tutulu ai lava le Atua. O le Kenese la lea 12, o i, o le amataga lea o le galuega faaola a le Atua mo le lalolagi. Ua ia filifilia ai le tagata, o lea la ua fai ai nei ma tatou matua. Ua fetalai mai le Alii ia Aperamo, ia tuua e oe lou nuu ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tama, ae alu i se nuu ou te faasino atu ai ia te oe. O nai manatu e fesoasoani mo la tatou matua ma le manatu autu. Muamua, e aga foi le Atua i le tagata le matau ma le faatauvaa. O le tala i le tagata e igoa ia Aperamo, na mulimuli ane suia lona suafa ia Aperaamo. Ua tatou masani i le fesili faitau pi, o ai Aperamo? O le tali, o le tama o le aufaatuatua. Tuu la i ai ma le pese a le Aoga Aso Sa, Aperaamo le tama ma lana fanau ua toatele naunau. O au le isi, o oe foi le isi. Viia ai le Atua. Ae o ai Aperamo i le taimi o le Kenese 12? E leai se faamatalaga tele a le tusitala o Kenese e uiga i lenei tagata. O le atalii o Tara ma e toalua ona uso, o tagata mai Ura i Kaleteia, o se nuu e iloga le maoae o lona tamaoaiga ma lona lauiloa i na taimi. Ma i lena foi tamaoaiga, fai mai e filogia ai ma le faapaupau ma le ifo i tupua. O Tara, o lona tuaa Semu le atalii o Noa, o tagata maumausolo, o tagata femalagaai, o tagata tofaleie. O le uiga o le igoa Aperamo, ua faaeaina, exalted. O le naunautaiga manino o lona tama ia lauolaola ma faamanuiaina lona atalii. Ae leai se faaeaina o atagia i le tala, ona e le fanau lona toalua o Sarai. Pau le soa o le aiga ua i ai, o le atalii o lona uso o Lota. Fai mai nisi, Masalo o le mafuaaga lea na o ese ai ma lona tama ma ona uso mai Ura i Kaleteia, e fia saili se mea fou, se suiga e sili atu. Ae faauta, na tofi ma valaau e le Atua. E le pei o Noa, na filifilia ona ua pau lea o le tagata amiotonu. I le tusi a le perofeta Iosua e 24 a le fuaiupu e 2, o faamatala ai le tapuai o le tama o Aperamo o Tara ia tua ese. O ala o le Atua, e le o ala ia o le tagata. E le i filifilia Aperamo ona o sona agavaa, po o ni ana mea, po o se tagata sa alofa ma mulimuli i le Atua. E aga foi le Atua i le tagata faatauvaa ma le le matau. E le faatuaoina lona alofa. Sa leai se tali pe se faasea a Aperamo, ae sa faalogo ma usitai. E le taumate, sa tulai ma alu ona o tautoga ia ua laulau mai e le Atua na te maua. Ae fai mai le tala, ona alu ai lea o Aperamo faapei ona fetalai mai o le Atua. Lona lua, o le faamanuia a le Atua mo se tagata o lana meaalofa foaifua, e le ona o so ta lelei, ae o lona lava lea natura. Fetalai le Atua ia Aperamo, ou te faia oe ma nuu tele, ou te faamanuia ia te oe, ou te matua faamamaluina lou igoa, e manuia foi oe, ou te faamanuia ia te i latou o e faamanuia ia te oe, ou te faamalaia foi ia te i latou o e fetuu ia te oe. Aperamo, e manuia ia te oe aiga uma o le lalolagi. E foliga mai o le manuia ua maua fua. O le masani faale-tagata e alofa atu ona ua e alofa mai. Taui le lelei lelei. Aua le alofa fua i ai ona e u. Masani ai si alofa Samoa. Tatou o e ave le fesoasoani lea ona o lea sa alofa mai pai le tatou faalavelave. Ae le faapena lo tatua. Leai se mea a Aperamo na fai mo le Atua ae ua ia faamanuia i ai. O le faamatalaina o le alofa foaifua o le Atua i le tagata. O le filifiliina o Aperamo, o lana lava e pule ai o ia. O le ta valaauina, e le ona o so tatou lelei, ae ua mafua ona ua muamua alofa mai o ia. O le a la le ta tali? Na o le pati lava ma le po. Lagi le pese, vivii ma faafetai. 3. O le taimi o le Atua, e le o tutusa ma le taimi o le tagata. Fai mai 75 tausaga o le soifua o Aperamo na tuua ai Karana ma Sarai lana ava ma Lota o le atalii o lona uso. Aisea na faaali ai le Atua, faatali ai le Atua se i 75 le matua o le tagata? Fai mai na soifua Aperamo i tausaga e 175. 75 na alu ese mai le olaga faapaupau. 100 tausaga na ola ai o le tagata filifilia o le Atua. O tuaa o Aperamo, amata mai ia Atemo ma lana fanau, e tai fia selau tausaga o tagata. 205 tausaga o Tara le tama o Aperamo na maliu ai. E maua e le Tusi Paia le faaaogaina e le Atua tagata ua faitau 100 tausaga o le soifua. E faailoa ai lana pule le taimi ma le ola o le tagata. O le Atua e le vavevave, ae fuafua faatatau. E le taumia lana pule ona o tausaga o le tagata. O le Atua e silafia le tagata o le manava o lona tina. E le i pogisa i le Atua le faatuatua o le tamaloa lea o Aperamo, e ese, e tupu, ma e ui mai ai le manuia o le nuu. O lona filifilia i le 75 tausaga, o le aoaoina lea o Aperamo ia lavatia le onosai i le taimi a le Atua, aua o lana faatatau e paia i le soifua o le o le a mapuna mai ai lana faasoa ma lana faaolataga mo le lalolagi. Lona fa, e faaaoga e le Atua le agasala a le tagata mo le mea sili. Taunuu Aperamo i le nuu folafolaina o Kanana, ae oo mai le ogetele, ona tuua lea o Kanana ae o ane lea ma lona aiga Aikupito e sue manuia. O le agasala a Aperamo, ua faamuamua e ia le taua o lona ola, ae le manatu i lona ava o Sarai. Fai tagata o oe lou tuafafine, e le oo mai ai le oti ia te au. Ua ami e Farao Sarai i lona maota la te nonofo, ona o lona lalelei. Ae ave oloa ma Aperamo, ave manu e tele, ave i ai auauna. Fai mai le tala, a ua faatigaina e le alii o Farao ma lona aiga i mala e tele, ona o Sarai. Na faatonu e Farao ia momoli ese Aperamo, Sarai ma lona aiga i fafo atu o le aai, ma mea uma na ave ai. Tiga le alu ese o le tagata mai le Atua, na te le tuuna i tatou. Aperamo ua fefe le oti, ua le alofa i lana ava, po o a mai au i le maota o Farao. Ua pepelo, saoloto i mea mai a Farao, le faalogo i le Atua, ma o ese ma Kanana e sue manuia, ae le amanaia le Atua na aumaia o ia. Takoma, e faapena lo ta faafeagai ma le Atua. Na amata mai lava i taimi o Aperamo, le oo mai nei a o fai. E ta te pauu ma fai o ta loto, o lo ta natura e agasala, e teeva ai le Atua, ae alofa mai lava o ia mo i tatou. O le Atua tele naua lona faapelepele i le palealii o lana foafoaga. Fai mai ofi Aikupito ona o le fia ola, ae tuua Aikupito ua faamanuiaina i le tele o le oloa. Lona lima, o le tama o le au faatuatua ma le faamanuiaga a le Atua na ui mai ai. O le fuaiupu muamua o le Evagelia a Mataio e faapea, o le tusi i le gafa o Iesu, o le atalii o Tavita, o le atalii o Aperamo. I le vaega mulimuli o le Kenese, mataupu 12 e oo i le 50, o le tala ua tatou masani ai i le aiga o Aperamo, o lona atalii Iakopo, Iakopo na fanau ai Isaako, Isaako le ona le fanau e 12, fanau tama e 12, 12 ituaiga o le nuu filifilia o le Atua o Isaraelu. O le gafa o e tau le aiga o Tavita, na tupuna mai ai Iesu. I le Evagelia a Luka, ua alu ane ai foi Iosefa mai Kalilaia, mai le aai o Nasareta i Iutaia, le aai o Tavita ua igoa o Peteleema, aua o le aai ia ma le gafa o Tavita. O le feagaiga tuai, o le tala i le Atua ma lona nuu filifilia. Tasi Aperamo ae manuia ai le lalolagi. Leai se Aperamo, leai se Isaako. Leai se Isaako, leai Iakopo. Leai se Iakopo, leai Iosefa. Leai se Iosefa, e le ola Iuta. Leai se Iuta, le avea Tavita ma tupu. Leai se Tavita, e le fanau mai Iesu. O ai Iesu? Faaola le lalolagi. Manatu mulimuli, o le tautooga a le Atua i lana feagaiga ma Aperamo. Na fesili Aperamo i le Atua, le Alii e, se a se mea e te foai mai ia te au, aua e leai sau fanau. Tali le Atua, Aperamo, e fanau e oe le tama e fai mou suli. Aperamo, vaavaai le lagi, vaavaai i fetu o le lagi. A mafai ona e faitauina, e faapena le toatele o lau fanau. Fai mai, ua faatuatua foi o ia i le Alii, ona ia tau amiotonuina mai ai lea ia te ia. E le i malolo Aperamo ae na faatauanau i le Atua, se a se mea ou te iloa ai e fai moʻu le tofi o le nuu. Fai atu lea le Atua, ua lelei, aumai se povi fafine, aumai se oti fafine, aumai se mamoe poa, e 3 tausaga, e le 2, e le 1, 3 tausaga. Aumai ma se manutagi ma se tamai lupe. Na malamalama lelei Aperamo i le mea lea ua faatonuina ai o ia e le Atua. Fai mai ona avane lea o ia mea uma e Aperamo, ona ia taiisi luaina lea ma tuufaafesagaai taitasi i le itu ma le tasi ona itu. ae ua ia le isi luaina manufelelei. I le Kenese 15, a le fuaiupu e 17, fai mai ua oo foi ina goto le la ma ua pouliuli, faauta foi o le ogaumu ua alu ane ai le aso, ma le lamepa ua mu, ua ui le vaomanu sa vaeluaina. O tu ma masani i na aso, e osi le feagaiga i le tipiina po o le vaeluaina o manu o se maliliega a se toalua. E savavali pe ui le vaomanu. O le tautinoga ma le faamaoniga ua malilie ma o le a mulimuli ma tausi le feagaiga lea. A le tauaveina le feagaiga, vavae ese, tipi ese, faauma. O le ata vaaia o manu ua vaeluaina, e fai ma faamanatu o le iuga lea pe a le tausi le feagaiga. Na manatu Aperamo e savavali faatasi o ia ma le Atua i le va o manu. E le taumate na le mautonu Aperamo o le mea ua ia vaaia, o le Atua lea, o le ogaumu ua alu ane ai le asu ma le lamepa ua mu, ua ui le va o manu. Ua faatepa Aperamo, o le feagaiga e itutasi, e leai sana mea na faia, ua na o le Atua ua faamaoniaina. O lona uiga, o le Atua ua ia faamaualalo, ua ia tauto i Lona paia, Lona atoatoa, Lana pule aoao, o le le oti. O lana tautoga ia Aperamo ua faapea, Aperamo, a ou le faia ma tausi au faamanuiaga na ou folafola mo oe, o lau tautoga lea ia te oe, ou te tipi eseina au. Ou te vavae eseina au. O le faamamafa a le Tusi Faitau Aso mo lenei vaiaso, o siosiomaga fou, luitau fou, new settings, new challenges. O lo o i ai ma le maga e faapea, ituaiga femalagaai ma maumausolo, a traveling, wandering race. Ua manatu nisi, o le fetalai a le Atua ia Aperamo e tali faapea, tu i luga ma alu. A fia suia le mea o lo o e i ai, tulai ma alu ese. E te le manuia i lou nofonofo i le mea lena ua e masani ai. O na e siosiomia oe i na mea tuai. E leai se ola, e le o luitauina oe. O se faamanatu foi lea mo tatou i le tatou ola galulue, aua e aoga mea fou. O mea fou, o le faailoga lea ua ola, ua faaopoopo le mea ese, ese mai le mea masani ai. Fetuunai lea o le mafaufau ma fuafua faatatau i ai. A lelei le mea fou, talia ma ola ai. O Aperamo ma le nuu o le Atua, o ituaiga femalagaai ma maumausolo, e tali faapena foi lo ta ola. E le tatamau se mea tasi, e malaga lava i taimi uma, ona e saili manuia, pei ona manuia ai Aperamo. O le fesili, o fea na iu i ai le feagaiga na osia ma Aperamo? O le Atua i Lona atoatoa na tausia ma le faamaoni, a o taua, o e o tupuga mai ia Aperamo, e faitau lasi lo ta solitulafono. Ua mafua ai ona liutino o tagata le Atua, ua afio mai se auala maualalo ma ulagia, faataitai mai mo i tatou le ola tautua ma le usiusitai, na tuulafoaiina ma sa faasatauro Ua ia manumalo i le oti, ma ua laveai ma faaola ai tatou. O Iesu le gafa tautoto o Aperamo, lea ua taoaoa ai nei i Faleseu ae saa i maaomalie. O le ta malaga, o le tala i lou soifua ma lou ola, ua lotolotoi ai le Atua ma e autu ia te Ia. Le Atua Paulo i lana tusi ia Roma ua na faapea, auā ua ou mautinoa, e le mafai e le oti po o le ola, o temoni, po o agelu, po o mea i aso nei, o mea i aso i luma, leai se maualuga, leai se loloto, po o se isi lava mea e mafai ona tuueseeseina i tatou mai le alofa o le Atua ua ala mai ia Iesu Keriso. O la le faisalamo o le Alii o lou leoleo mamoe o ia e leai se mea ou te mativa ai. A tali le fesili, Pe aisea ua tuua ai Samoa ae malaga mai i inei? O lo o i ai i inei, o lou aiga, le avea o oe ma kerisiano o le tagata o le Atua, ma lou faiaiga i le Ekalesia Tacoma, o le Atua lava lena na polomisi ia Aperamo. Silasila foi i nisi o ana faamanuiaga mo si o tatou tamai atunuu. O tama fanau i le vaega au o le Malo, o fanau ma alo o taaloga high school ma kolisi, o alo i lo le NFL, o tofiga maualuluga i galuega, o le taaofai pe a faatusatusa le faitau atoa o tagata Samoa per capita, e maofa ai le mafaufau ona o faamalumaluga a le Atua. O le Atua e pule i mea uma, ua na tausi ma puipui ia i tatou o e na tuua nuu ma aiga. Le au uso e, o lou aiga lenei, o lou nuu lenei, le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa i Tacoma. O lau e tausi, ma e tausi foi ia te oe. Omai laia, tapatipati ona ua taulia i tatou i le faasoa paia a le Atua. It would be a disservice if I don't say a few words in English for our youths and our non-Samoan speakers. How do you make sense of our text today? A directive from God to Abraham, a nomad with nothing but a barren wife and a nephew, to leave everything behind and go to a land, an unknown land, but a promised land. We can honestly admit our lives is nothing but a tedious and complex journey. Each of our journeys are different and unique. However, you are at an early stage as young Christians. Things of God might be less appealing to you. The I and the me syndrome lurks in the back of your mind. Understandably, you are trying to make a name for yourself. That is to be expected from your age group. Because of the self-admiration that is highlighted and worshipped by social platforms of this day and age, entertaining a directive from God to part ways from what you have to take a trip to an unknown location is absurd and crazy. Your natural response is, what is it in it, what is in it for you? As God kept his promise to this man Abraham to be the father of all nations, and through his seed, Jesus Christ, he brought blessings to the world. This was over 3,000 years ago. From that predicament, we can rest assured our gracious God has truly blessed us on that same promise. You just have not experienced the full scale of that promise. Justifiably, God in his godly nature allows you to be your young selves and go through the conundrums of life. You will soon come to the realization that you cannot face life by yourself. You need God. In this circle, your family and your church is God's favor for you. Go ahead, do you. But remember, count your blessings because of his gift, his promise to Abraham. That puts you at the most favorable position, spiritual guidance and protection from evil. The long life journey is a plethora of ups and downs that our fallen status accompanies. But our hope is the fulfilled promise that started from the calling of Abraham all the way to his seed, Jesus Christ, our Lord and Savior. Yes, a journey has an origin, but it is the destination that is most important. Jesus Christ is the destination that awaits you. In him, life is complete. In him is assurance of salvation. Your times of cry and hardship, you will look to him for help. In your times of joy and triumph, say, "Thank you, Jesus." Only in him will you be fully immersed and succeed in the game of life. From that, we are joyful. From that, We should be thankful. And we must stop and be at awe and just worship. May your journey's outcome be of the Lord, our Lord Jesus Christ. Amen. O le a tatou pese i le pese ua saunia e le.